Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕйраг домӕн Уисты хъӕуы ӕнӕзакъонон блокпост сисын уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын. Тугисӕн станцӕ сиды донортӕм. Нӕ горӕты размӕцыды фарстытӕ алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны уазӕг уыд Къадзты Гену. Нӕ паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ныхас цыд паддзахадон арӕныл ӕнӕзакъонӕй ӕрбахизыны цаутыл ӕмӕ уадзӕн пункты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фарстытыл. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгады сӕйраг домӕн у Знауыры районы Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый сисын. Инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты фембӕлдтӕ уагъд цӕуынц Женеваг дискусситы фӕлгӕтты. Хӕццӕ исынц Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе, Гуырдзыстон, Евроцӕдис ӕмӕ ОБСЕ-йы минӕвӕрттӕ. Фембӕлды сӕйраг фарстытӕй сӕ иу у тыхӕй ма спайда кӕныны документ бафыссын. Нӕ республикӕйы къухдариуӕгады сӕйраг домӕн у Знауыры районы Уисты хъӕуы Гуырдзыстон 2011 азы ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый сисын. С этим постом вот сейчас был связан один, это можно сказать, не инцидент, но он вызвал у нас обеспокоенность, поскольку для доставки продуктов на этот пост использовался бронетранспортер. Вот этот вопрос был озвучен, мы получили исчерпывающий ответ, что именно ситуация, связанная с бездорожьем, заставила использовать бронетранспортер, это машина повышенной проходимости, при этом с нее было снято все оружие. 111 фембӕлд ацыд Гуырдзыстоны Евроцӕдисы цӕстдарӕг Димитриос Карабалисы сӕргълӕудӕй. Фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстаты фӕдыл президенты хӕсбарджыны хӕдивӕг Коцты Егор банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны фембӕлд равдыста конструктивон диалог дарддӕргонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Надеюсь, что его председательство не вызовет каких-то серьезных изменений в взаимопонимании между сторонами, взаимопонимании между нашей делегацией и сопредседательством, сомодераторством Евросоюза и ОБСЕ. Это касается, кстати, и вопроса присутствия журналистов по окончании встречи. Я задал очередной вопрос представителю миссии наблюдателей о том, почему нет возможности пообщаться с журналистами по завершении встреч. Пока что я конкретного ответа на это не получил, но буду продвигать этот вопрос, поскольку он имеет достаточно серьезное значение в плане доведения информации до слушателей с той стороны. Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ивгъуыд фембӕлдӕй фӕстӕмӕ регистрацигонд не рцыд паддзахадон арӕныл ӕнӕзакъонӕй ӕрбахизыны иунӕг цау дӕр. Было минимальное количество инцидентов, связанных с полетами беспилотных летательных аппаратов. Не было инцидентов с нарушением границы представителями органов безопасности Грузии, это полицейскими или любыми другими вооруженными людьми. Можно сказать, что это был такой самый спокойный период, начиная с середины января по вот настоящее время. Мы очень надеемся, что эта тенденция будет продолжаться и нарушения, которые идут вблизи государственной границы, либо связанные с ее нарушением, будут сокращаться. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уыдзӕн дыууын фӕндзӕм апрелы. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хицӕн цардуагон фарстыты фӕдыл дысон алӕвӕрдӕй изӕр хорз Ирыстоны лӕмбынӕг ӕрдзырдта нӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Къадзты Гено. Уый ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта нӕ телекӕсджыты фарстытӕн дӕр. Ныхас цыд йӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры фӕндтыл дӕр. Цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕтӕ абон дӕр сты актуалон. Бирӕ бинонтӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ райсынмӕ. Горӕт Цхинвалы администрацийы балансмӕ лӕвӕрд ӕрцыд 150 фатеры. Банысан кодта Къацты Гино. Дзырд цӕуы раздӕры тынуафӕн фабрикӕйы бынаты цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоныл. Ерын ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы 75 квартирӕмӕ, кӕд уын дӕр уже ӕрдӕг нӕ, фӕлӕ уже мӕнӕ к концу года уже уыдысты этот мӕ байдӕуджыстӕм напротив Левохимӕ ввахсдӕр, то есть через дорогу иу хӕзар дӕр ма аратджыстӕм 75 квартирный. Вот. Виушы районы. Сегосӕй зындӕр направление мӕнӕн у жилищный проблема. Афтӕ зӕгъон, мӕ хӕзӕрттӕ байвӕрстам ӕмӕ сӕ радтам. Гыццыл нын фӕдаргъ сты уыцы хабӕрттӕ, уымӕн мӕ бирӕ кусинаг ис. Хъуамӕ мах базонӕм адӕмы очереды чи, уыдонӕн сӕ мӕгуырдзинад равзарӕм ӕй, ранкъарӕм ӕй, мӕгуыр лӕг у ӕви йын ис кӕмдӕр ноджы хӕзӕрттӕ. Администрацийы сӕргълӕууӕг ма радзырдта фатертӕ дих кӕныны къамисы куысты фӕдыл дӕр. Уыдон цӕттӕ кӕнынц номхыгъд ӕмӕ бӕрӕг кӕнынц, ацы аз фатертӕ чи хъуамӕ райса, уыцы бинонты. Хӕзӕрттӕ хъуамӕ байуӕрстаиккат ног азы размӕ. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты. Уӕрст не рцыдысты, гыццыл сыл фӕхӕцыдысты. Сӕмӕй ма бахойохӕм адӕм, кӕд уын ничиуал тыхсынц, кӕд уын хӕзӕрттӕ ис. Мӕ тӕккӕ къамис кусы, результат будет, естественно. Перерегистрацияма хъауджыни очереды чи лӕууы, уыдон? Уыдон нӕ, именно очереды чи, уыдон фӕстӕдӕр, фӕлӕ мӕнӕ уже на выдаче чистые. Уыдоны нал хъауджыни, мы их сами. Фӕлӕ уыдон куы райсой, уӕд ма та фӕстӕ перерегистрация уджени Ой, ой, обязательно. Уӕлдӕр ссӕуы. Ой, обязательно. Горӕт Цхинвалы цӕрджытӕ ма цы актуалон фарсты фӕдыл цымыдис кодтой, уый та уыд бирӕ бинонтӕ ӕнӕзакъонӕй хӕдзӕрттӕ кӕй бацахсынц, уый фӕдыл. Къацты Гино куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕзакъонӕй ног фатертӕм цӕрынмӕ чи бацыд, уыдон тагъд рӕстӕджы ӕрвыст кӕй ӕрцӕудзысты. Они незаконно захватили эти квартиры. Мы их через суд будем всех до единого отселять. То есть макӕй уӕд ныфс мӕ уым баззайдзӕни. Чидӕртӕ мӕм уже ӕрбацыдысты мӕ дзурынц, ома мах очереды лӕууӕм, мӕнӕ ныууазут. Нӕ. То это дело даже не принципа, фӕлӕ хъуамӕ рахизай уырдыгӕй, а там дальше, если тебе дадут, то мы распределим уже туда. Бирӕтӕ же батыдтой мӕ, кӕд очереды лӕууӕддӕр допустим, ам иу комнатӕм бӕлӕмӕ батыдта ӕртӕ комнатмӕ. Вот недавно был случай, женщина с детьми зашла. Естественно, этих людей мы будем выселять, и даже, я еще раз говорю, макӕй бауырнӕд, что иу адӕймаг дӕр баззайдзӕни. То есть приставы придут, и будем их выдворять оттуда. Студимӕ ма ӕрбадзырдтой бирӕ азты дӕргъы хӕдзар райсыны номхыгъды чи ис, фӕлӕ сын цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ абоны онг сӕ райсын кӕмӕн нӕ бантыст, ахӕм адӕймӕгтӕ. Да документтӕ иууылдӕр полностью ошибочный куы уой, алцыдӕр дын решение прокуратурайы куы рахӕссой, то что есть администрация нарушение-тӕ, мах просто кӕдӕм осӕм, залы ерын нал аразынц хӕдзӕрттӕ. Хъаст кӕнынмӕ дӕр алырдӕм фӕцыдыстӕм. Абоны онг дӕр хъуыды ничи ркодта. Залы нын нӕ положение алцыдӕр зоны. Кӕд Джау сӕры, ӕмӕ прописка у Джауы, уӕд ын хъуамӕ Джауы радтой, уымӕн ӕмӕ у нас норма фонджас хъуамӕ сӕрой горӕты, цӕмӕй очереды слӕууой. Комкоммӕ эфиры ма дзырд цыд горӕт Цхинвалы уӕлмӕрды тыххӕй. Ног уӕлмӕрдӕн ныридӕгӕн бынат ӕвзӕрст ӕрцыд. Банысан кодта Къацты Гино. Цӕрджыты ма цымыдис кодта горӕты зӕронд брондон ӕхгӕд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый. Администрацийы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, ацы аз кӕй скусдзӕн ног полигон дӕр. Чысиаты Динара, Коцты Зарина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Тыхст адӕймаджы фарсмӕ балӕууын. Ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддаг саразын йӕ бон у алы ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр тугисӕн станцӕмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ туг раттын. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй кӕд бахъуыды рӕстӕджы бахатынц активон донортӕм, уӕддӕр тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн арӕх уый фаг нӕ вӕййы. Сӕ архайды фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта тугисӕн станцӕйы сӕргълӕууӕг. Нӕ республикӕйы иунӕг тугисӕн станцӕ ис туджы хъуагдзинад. Хайады сӕргълӕууӕг Хъуылымбегты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццаг медицинон ӕххуыс баст у трансфузион терапияимӕ ӕмӕ сӕм уый тыххӕй ӕрвылхатт дӕр вӕййы фӕсауӕрцы туг. Фӕлӕ тыхст уавӕрты рынчын бирӕ туг куы фесафы, уӕд уый дӕр фаг нӕ вӕййы. Слишком большие запасы мы делать не можем в силу того, что срок хранения эритроцит содержащих компонентов всего лишь 42 дня. Потому первые дозы у нас всегда есть, и мы выигрываем немного времени для того, чтобы могли найти доноров, заготовить и следующие дозы крови уже берем. В экстренных ситуациях часто бывают ситуации острых массивных кровопотерь, где одной дозы крови и двух доз крови тоже не хватает. Тугисӕн хайады ис активон донорты номхыгъд, экстренон уавӕрты фыццаджыдӕр фӕдзурынц уыдонмӕ. Сӕ фылдӕр сты барадхъахъхъӕнӕг органты уӕлвӕткон уавӕрты кусджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ, фӕлӕ уӕддӕр Хъуылымбегты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон фаг не сты. Фылдӕр нӕ фаг кӕны ӕппӕрццаг резус-факторы туджы къорд, иуыл стӕмдӕр та у цыппӕрӕм къорды туг. Активон тугдӕтджыты базӕйы ацы туджы къордимӕ ис ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Нужно расширять нашу базу данных, вот в этом проблема. Вот в особенности нас интересуют редкие группы крови. Это все отрицательные резус-факторы. В основном четвертая отрицательная группа. Донорты туг кӕй нӕ фаг кӕны, уый аххосӕгтӕй сӕ иу адӕмимӕ информацион куыст кӕй нӕ цӕуы, уый. Бирӕтӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, ахӕм проблемӕ кӕй ис, фӕлӕ уый ӕмрӕстӕджы туг раттыны фӕдыл куы фехъусын кӕнынц, уӕд ӕмбӕстӕгтӕ ӕвӕстиатӕй ӕрбамбырд вӕййынц. Я хочу отметить, что донорство крови – это ответственность всего населения. Чем активнее доноры, тем больше вероятность благоприятного исхода в лечении наших пациентов. Поэтому мы призываем граждан республики, чтобы они были поактивнее в этом вопросе. Дохтыр-трансфузиологты ныхӕстӕм гӕсгӕ донор туг куы радта, уӕд йӕхицӕн дӕр у пайда. Туг сног вӕййы ӕмӕ адӕймаг йӕхи дӕр фӕхаты хуыздӕр. Тугисӕн хайад ис алы уавӕртӕ дӕр. Туг раттыны размӕ адӕймаг хъуамӕ рацӕуа ӕнӕмӕнгхъӕугӕ медицинон басгӕрст дохтыр-трансфузиологмӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ йӕ бон у раттын туг ӕндӕр адӕймагӕн. Донортӕн ам ис алцы ӕппӕт уавӕртӕ, санитарон нормӕтӕ ӕххӕст цӕуынц. Туг раттыны процесс вӕййы дыууын минут. Есть огромное количество противопоказаний к донорству. Это какие-то заболевания, которые есть у донора со стороны сердечно-сосудистой системы, со стороны желудочно-кишечного тракта. Онкологические заболевания тоже являются противопоказаниями. Если за последние полгода у донора были сделаны татуировки или какие-то операции, то тоже временный отвод от донорства. Если удаление зуба, то за последние 10 дней, то тоже временный отвод от донорства. Если донор болел гриппом или ОРВИ, то это месяц после выздоровления. Если принимал антибиотики, то 10 дней после приема антибиотиков, после стихания воспалительного процесса. Тугисӕны станцӕйы ма гӕнӕн ис ӕндӕр лӕггӕдтӕй спайда кӕнын дӕр. Помимо донорства производится еще исследование антигенов доноров и реципиентов. Это производится в нашей иммуносерологической лаборатории. Также определяется совместимость, делаются пробы на совместимость индивидуальную доноров и реципиентов. Также проводим экспресс-диагностику инфекционных заболеваний. Это производится в том случае, если ситуация экстренная и мы не успеваем отправлять кровь в центральную клиническую лабораторию. Алы ӕнӕниз адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ уд фервӕзын кӕна, уый тыххӕй хъӕуы станцӕмӕ ӕрбацӕуын, чысыл медицинон басгӕрст рацӕуын ӕмӕ туг раттын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕппӕтдӕр сылгоймӕгты кадӕн. Ӕрыввахс кӕны сылгоймӕгты хсӕн адӕмон бон ӕмӕ та сын радон хатт сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты цымыдисон концертон программӕйӕ. Бӕрӕгбонон изӕр сын балӕвар кӕндзӕн Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Сылгоймӕгты хсӕнадӕмон бонмӕ горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управлени цӕттӕ кӕны концертон программӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн киноконцертон зал Чермены ӕхсӕзӕм марты. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райсдзысты куыд Хуссар Ирыстоны артисттӕ, афтӕ цӕгаттаг зарӕггӕнджытӕ дӕр. Будут принимать участие артисты Южной Осетии, Северной Осетии. В Северной Осетии к нам приедут народные артисты. Это Руслан Кабалоев, Эдуард Дауров. С Южной Осетии, значит, будут участники, тоже народные артисты, заслуженные артисты, среди которых Георгий Гучмазов, Вадим Харебов и другие. Очень приятно, что мы подходим к этому доброму празднику, и погода вроде позволяет нам настроение улучшить. И, конечно же, будем надеяться на то, что и добрые вести со спецоперации мы получим, потому как хотим мы того или нет, все равно это складывается на нашем настроении. Тасойты Игорь ма банысан кодта, зӕгъгӕ ма концертон программӕйы хайад райсдзӕн сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» дӕр республикӕйы сгуыхт артист Хуыгаты Дианайы къухдариуӕгадӕй. Мы приглашаем всех красавиц нашего города, всех очаровательных, которые будут находиться у нас в Южной Осетии на этот добрый концерт. И я думаю, что все у нас сложится хорошо. Мы разошлем пригласительные билеты, но если вдруг будут желающие, которые просто хотят прийти поприсутствовать на этом концерте, конечно же, мы всех с радостью примем. Ӕвдӕм марты та горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы концертон программӕ ахӕсдзӕн Ленингоры районы Цъинагары хъӕумӕ, цӕмӕй ӕппӕтадӕмон сылгоймӕгты бонмӕ хъӕубӕстӕн саразой лӕвар. Отаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ гимнасткӕты радон ӕнтыст. 200 спортсменкӕ фылдӕр хайад райстой Мӕздӕджы уагъдцӕуӕг турниры аивадон гимнастикӕ. Уыдоны хсӕн фондз сызгъӕрин, фараст ӕвзист ӕмӕ фондз бронзӕ майданы рамбылдтой нӕ республикӕйы гимнасткӕтӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныр та уыдон сӕхи цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕуӕдзхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Фердӕхт рӕсугъддзинад ӕмӕ аив у гуырысконд. Мӕздӕг йӕхимӕ райста республикон турнир аивадон гимнастикӕйӕ. Хатт дзы райстой 200 спортсменгӕ, фылдӕр уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Нормативтӕм гӕсгӕ минут ӕмӕ ӕрдӕг уыйас рӕстӕг лӕвӕрд цӕуы алы спортсменгӕн дӕр, цӕмӕй равдиса йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад. Ерыстӕ цыдысты ӕртӕ боны дӕргъы ӕмӕ нысангонд уыдысты бӕрӕгбонмӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ гимнасткӕтӕ рамбылдтой фондз сыгъзӕрин, фараст ӕвзист ӕмӕ фондз та бронзӕ майданы. Это были республиканские соревнования, приуроченные ко Дню защитника Отечества. Они проходили с 24 по 26 февраля в городе Моздок. Мы подготовили порядка 20 спортсменок. Они выступили достаточно хорошо, учитывая, что это всего лишь вторые выездные были соревнования по художественной гимнастике. Мы только-только входим в форму, но особенно вот малыши, помладше девочки тоже волновались, но все равно справились с волнением и выступили достаточно успешно. По результатам соревнований мы заняли призовые места, и в том числе наши спортсменки смогли выполнить спортивные разряды, соответствующие своим возрастным категориям. Тренер куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ баллтӕ ӕвӕрынц цалдӕр хуызмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр у программӕйы артистизм техникон ӕгъдауӕй сӕххӕст кӕнын. Жюри ма нымайы фезмӕлдтыты ӕмӕ музыкӕйы аивдзинад. Зӕгъӕм, уыдон хъуамӕ фӕуой уысмы бӕрцау ӕмхуызон. Спортсменкӕтӕ ма ерыс кодтой алы карӕнты, се мвӕзад равдыстой индивидуалон бахыгъды. Иуыл хистӕр хайадисӕгыл цыди 14 азы, кӕстӕрыл та фондз азы. Некоторые дети выезжали впервые, им сложно было собраться морально, но они молодцы, справились со своей работой, и этому свидетельствуют их награды. Ныр гимнасткӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ерыстӕм. Уыдон ацӕудзысты Цхинвалы ӕмӕ уыдзысты республикӕйы ӕдде цы турниртӕ цӕуа, уыдонмӕ цӕттӕгӕнӕн ерыстӕм. Плитиана Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕхсӕз, ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы иу градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕхсӕз, ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст, ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.